2017-мӗш ҫултанпа тӗп хулари ача сачӗсенче апатлану блокӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫапла майпа патшалӑх пулӑшнипе столовӑйсене тӗпрен улӑштараҫҫӗ, унта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Юлашки 3 ҫулта ку ҫӗнӗлӗхпе Шупашкарти 17 учреждени усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Вӑл шутра Ленинла Комсомол урамӗнчи 167-мӗш ача сачӗ те. Ҫитӗнекен ӑру ҫирӗп сывлӑхлӑ пуласси мӗн ҫинчен чылай килет. Апат пахалӑхӗ вара ӑна тӗрӗс хатӗрленипе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Ҫакна 167-мӗш ача садне ҫӳрекенсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кунта нумаях пулмасть апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетнӗ, хальхи йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Илсе килмелли тата та пур-ха. Кӗҫех пире ҫӗнӗ оборудовани килсе параҫҫӗ, пароконвектоват. Халӗ эпир запеканкӑсене, котлетсене духовкӑра пӗҫеретпӗр. Пароконвектоват килсе парсан пире тата та ҫӑмӑлрах пулать. Ҫӗнӗ хатӗрсем лартнипе апат пӗҫерекенсем уйрӑмах кӑмӑллӑ. Галина Мартынова ку садикре 30 ҫул ытла ӗҫлетӗп тет. Халиччен тӗпелти хатӗр-хӗтӗре тӗпрен улӑштарман пулнӑ. Савӑнсах ӗҫе килеп ҫакӑн пек хитре оборудованисем лартнӑшӑн, ҫакӑн пек хитре садик ремонта тунӑшӑн питӗ савӑнсах ӗҫлетпӗр пурте. Ҫакнашкал улшӑнусем вара кӑҫал пӗтӗмпе 12 ача садӗнче пулса иртнӗ. Ку тӗллевпе хыснаран 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата тепӗр 103 ача садӗнче апатлану блокне улӑштарма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Борис Андреев.